Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei aniu meic guayna khang Ravguangc rui pumh gay rarih gaymei tiilou datna, dui nimei tuang ganv khou Ravguangc tuang lan king tuang chamna khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta daina thuanc ku e. Kumna sei tuang tingmik khou hei aniu rui nzianmei Ruangdai Baptist Church tuang chabuan nunc guay rui nuh gaymei lu sualou kan the, kaniw guay tini mpeyna daina thuanc ku e. Tau kandih ganv simei ganv khou maansei kariuna heikumhmei tuang lu lan chammei hei kaganv mpeyna kungmei tuang ganv e. Kummei tei lungning khou tarina mi tuang ministry hei taanna bammei ai ni Ravguangc tuang gaychamv dinhmei khou part akhat la bam tuang ding e na chabuan nunc guay ruina, zing ganv kaniw guay ruina lu lan cham lana sualoumei Ruangdai Church tuang chabuan nunc ta ni daina thuanc kumei tuang the. Kaniw rui kum sa e, paap khou ai maan bam khwan e tiki Jisu rui zay thaulou dat the. Ai maan bam khwan e tiki Jisu rui Khrista rui ata phu tow dat the twmei tuang lu hei kaniw suan guangloumei ganv khou, suanloumei ganv khou mi tuang lu ruina ata ni remind swloumei khat nai e. Kalam thu, aniu meic guayna hei paap zei khou bou keylou lana, paap zei khou luplou lana, ramhmei thei aniu tuang panty hei simei tuang panty khou luplou bam tuang ding e tiki Jisu Khrista sei guangloumei pang khou aniu guay ti hei ata ni zay thaulou tuang ding e, alungning khou mi hei ning pat e. Kumna sei aniu meic guayna khou ai ruina lat bam akhatna sa towlou nimei hei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina latgiam swna tingkauh tuang guangcdic hei heikumhmei tuang len cham e twna saloumei tuang Poubauhmei Jisu Khrista tuang latgiam khou Matthew 13 tuang 28 le 48 khou zauc e thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui tingkauh guangcdic guang nimei thu ramhmei tingkauh guangcdic khou thu tabui tuang cho tw thei napriak tuang latgiam swna salou e. Lau kha khou nap phun ling keyloumei ganv khou, nap ling keyloumei ganv khou, nap chang ni thau puni, hei tang khou napriak ni thau puni, pu bang guay ni thau puni. Kumna khou lau taimei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui samei thu napriak guay tei thu ganv kani de tiki nap chang ta tei aniu la puni, nap gung ta tei hun ganv puni, nap tak ta tei aniu la puni e. Hei tang khou na kaneimei khou ruina chiak ganhmei tuang latgiam swna Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e, verse 48 khou tei Matthew 13 tuang, tingkauh guangcdic hei thu khanimeipu khat rui chiak pha zauclou lana, ramhmei chiak ganv key lana zay guangmei ganv khou mi tuang chiak lungc khou tei tunuhmei tuang kha nai e, tunuh makmei tuang kha nai puni, gou nai puni, khouringh nai puni, nrau kiak azuh nai puni. Mi tei kumna tingkauh guangcdic hei ni heikum tuang e twna sa e. Kalam ta mi tuang mbaanv kandih khou maansei azuh nai bam puni. Kumna mei tiki gaymei tunuhmei kha Poubauhmei Jisu Khrista rui latgiam saloumei hei lap chiak lungc khou lap patmei guay tei aniu la tirumei tei kapa lana gaymei kha na tei aniu la puni e. Mi tei kumna tingkauh guangcdic hei ni Poubauhmei Jisu Khrista rui nangniw tingkauh guangcdic guang ni hei thu twmei tuang lam khou mi saloumei tuang latgiam tei aniu meic gayna kumna zauc nchamlou puni. Kumna Eve kanei Adam tuang ganv khou ruina maansei creation khou aniu zaucmei ganv khou maansei tuang weaknesses, maansei tuang suanmei khat nai e. Maansei twmei guayna hei nthuih thik thikmei thu mak gaymei tuang mbaanv kandih khou lungc guang rau de twna salou e, Adam kanei Eve kanei hak khou rui thauna. Kumna Ravguangc tuang bangc nunc ne sei aniu Bible khou kazanc tatna bammei maansei nunc guay hei kaniw tuang panty khou phay suiloumei mpeyna nai kan de. Kalang khou Paul tuang panty khou aniu Saul tuang rey khou sa e, Saul tw bammeipu hei ne katuang panty khou adih kamna kha simei tuang panty khou lungclou kan cho twmei aniu guay how e. Kummei tiki Ravguangc ruina katanzianna kawloumei khang kamei ruina Ravguangc khou han guang namei ganv khou charynmei kalai dai kalaimei laatow kamei nai e. Meic guayna hei nthuih thik 100% hei nthuih kan mak ge. Eve kanei Adam hak khou rui thauna aniu guay how e. Kumna maansei ta damcloumei hei Ravguangc ruina mi tuang mbaanv kandih khou Eve kanei Adam ti hei zaucsilna katuang puaruai guay, katuang baansiam guay ti sinna bam khang damclou tuang e. Kummei tiki Eve kanei Adam tuang weaknesses nsuanmei khou ruina kanei hei mei tei sw tow mak kan tuang e, paap key kan tuang e. Kummei zaeng khou rui Paul tuang panty khou zauc e thei aniu guay how e. Kana reymei Timothy 1 tuang 12 khou zauc e thei kamei rui kum sa e, Ravguangc tuang zauzian ta thuanc kuna adih kam sina ai Ravguangc ta rey riuna, Ravguangc mei nunc ta rey riumei pu swna maansei khat swna lungclou khwan e twna sa e. Lungcloumeipu de Paul hei. Tiki Ravguangc rui katanzian langpui zaeng khou rui kata kawlou dat kan e. Mi khou tukumna kawlou kan bo Paul ti hei. Nang ta ni ata ni kawloumei kazat mpeyna baina Ravguangc rui kawloumei tuang ganv nai kan e. Paul ta kawloumei hei Damascus tuang chang khou kamei ta bammei ganv khou kakhou hei ganv riu khat ruina bumaengh tuang ganv riu ta kamei ariu khwan e twna sa e. Ganv riu hei kamei ariu the, kummei ganv khou kamei 3 days, zaeng nei thumh hei kamei how dat makna bam khwan e. Kummei ganv khou Paul tei kalungning khou Ravguangc ruina Bumaengh rui kachuloumei ganv khou Ravguangc rui kata kamik tiihowlou makna zaeng nei thumhloumei ganv khou kalung lai lana, mi nungc ta Damascus tuang chang khou tei Ravguangc ta Paul ariu kan e tw tuang e. Kamei Saul, Saul twna rey khou sw bam tuang e, kazanc hei kamei kasei Paul twna pat dat kamei hei Ravguangc ta ariu kamei tang, Ravguangc le encounters kamei ariumei tang khou rui Paul, Saul tuang panty tei Paul kalai dat kan tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei Paul hei ni adih kam si kamei, Ravguangc mei nunc ta rey riu lana sw bammeipu de kamei Ravguangc rui kata kawlou rapmei ganv khou, Damascus tuang chang khou ariulou rapmei ganv khou kamei kalai kamei kum, aniu meic guayna ti ne sei hei Ravguangc ni nang ta kawloumei tuang ganv akhat khat nai kan e ni kumna ai rui kum chaklou e. Kumna sei hei atuang panty khou Ravguangc ni nzianloumei hei mpeyna katuang step step nai e. Ata kawlou e twmei hei ai kalam mpeyna khou thay e. Ravguangc ramzian hei, hei di kamzian hei daic liang e. Balei rui sa dat ngam mak khe, aniu lu rui swanna bammei lu tei, duipui guay hei rui muk sw sini, tingpuk guay hei rui che sw sini, thingsiang guay rui kolom sw lana, kandihmei maansei nunc guay ruina Ravguangc tuang ramzian hi bam sini hi dat ngam mak khe twna aniu swan bammei lu tei akhou ni Ravguangc ni charynmei tuang tandai talouna nzianloumei tuang paan khou rui sei mi ai laa tuangna bammei tuang e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei Ravguangc rui maansei ta damcloumei tuang purpose laa sa kamei tei, Ravguangc ruina Eve kanei Adam ti hei gaymei tuang panty kheiliak khou lungc lana Ravguangc tuang baansiam guay tei kaipouc sw lana nang sin thu de, nang lungc thu de twna kanei ta damclou tuang. Kummei tei kanei kaipouc sw thay mak khe. Kanei ta guangc sw tho, tingpuk kandih khou nai bammei tuang kiruay guay, Ravguangc tuang baansiam guay ti hei zaucsin lana ngam nai lana lungc tho tw tiki Eve kanei Adam tuang nsuanmei kanei rui paap khou keylou ramei ganv khou Ravguangc khou rui duna kanei ta pat kamei, aniu guay, Ravguangc khou rui ntamlou kamei tei aniu guay how e. Mi tei tabui zaeng khou rui cho tiki, kanei ramchui mak khou rui, kanei tuang latliammei khou rui mi tei pat kan tuang e twmei aniu guay how e. Kummei zaeng khou rui sei aniu Eve kanei Adam tuang panty khou kumna lungcloumei maansei azuh nai e. Ai ni lungclou khwan e. Thowkumhmei ntaw lungcna bammei pey nai e. Kum zaeng meic simei, wicked, maansei simei ti hei tabui tuang khang compare swlou bo aniu Bible khou zauc e thei, meic simei ti hei pheypa bangc khou mbut le khatna de twna Ravguangc ta thaymei sa tuang e. Meic simei samei Ravguangc khou bam makmei, Ravguangc khou duna tatna bammei, kaning swna lungcna bammei mi ti hei Malakai 3:4 tuang 3 khou zauc e thei, pheypa bangc khou mbut le ncham de twna sa e. Pheypa bangc khou mbut naimei tabui cho ramh khang khat si gang tu tu ramh the. Babylon la maansei guay rui katuan bin bammei tuang the. Hindumei tuang chapriak khou sa e thei meic phay rui batowlou kamei hei mpeyna kha mphuam kamei tuang puat the. Mi tei le khatna de twna sa e. Nang Ravguangc ta thay makmei tuang panty khou nang sei lungcna bammei thei, pheypa bangc khou babinna bammei tuang mbut le khatna de twna sa e. Kaneimei khou ruina wicked, maansei simei tabui ta example salou bo, kha nrumhmei le khatna de twna sa e. Chiak hei ganv pat lana, rammei chiak pha zaucloumei ganv khou kha manhmei guay tei tei aniu la mak ge, gaymei lang na tei kapa patna kha nrumhmei tei thun dat ganv de, tu nuh makmei tuang kha tei thun dat ganv de ti tuang e. Kum zaeng khou nang Ravguangc ta thay makmei tuang panty khou lungcna bammei thei, nang kha nrumhmei le khatna de, pheypa bangc khou babinna bammei tuang mbut le khatna de twna sa e. Kathumhmei khou rui nang si le khatna de twna sa e. Si khang sa nga chaplou e meic simei ti hei, Ravguangc ta thay makmei ti hei. Si hei ni aniu guay thay e, kamei tu nganv tu nganv lana nrui paloumei tei, kamei rui katuang nrui paloumei tei karana guang tu dat kan tuang. Kumna Ravguangc ta thay makmei hei ni, mi tei le khatna de twna sa e. Ai sei kum dat lak khe. Ai tu mba zang bana bammei, simei tuang tha bu lamei tuang panty khou, ramhmei thei, meic kai ram ta mamamei tuang panty khou, daihriu sw ni khou rui, politics khou rui, tabui tuang ai ngam si ni khou rui na maansei khat ta simei tuang thiak khou ai swna bammei hei kum dat lak ding the twna nang asei salou la tiki mi tuang taanv tei taanc kaluai dat, ning kaluai dat, sw dat bammei guay tei si ruina kamei nguak patlouna tumei tei le khatna de twna sa e Bible khou. Kum zaeng khou sei aniu meic guayna khou salou nimei thu, aniu simei khou rui aniu kalai pat khang nai e ti tuang e. Kum mak ge thei nang tuang panty, atuang panty tei, si tuang panty khou, mbut kummei tuang panty khou, kha nrumhmei tuang panty khou aniu lungc bammei tei thu tingkauh guangcdic tei aniu tabui nungc sini guang tang ngam mak ge twmei kum salou nimei tuang the. Nang simei khou rui kalai pat mak ge tei thu, nang simei khou rui kalai pat makmei tuang thei, mi tuang punishment thu tabui cho ti aniu guay kumna how e. Genesis tuang account thau puna, Genesis 2 tuang 17 khou zauc e thei, hakchang khatni bumaengh hei thei the. Ravguangc tuang latliammei zaeng khou rui, Ravguangc khou aniu bam makmei zaeng khou rui aniu guay tuang panty hei bumaengh le hapchang hei theihmei tei nai kan tuang e twna sa e. Latmei tei latliammei tuang thei the, tu riu twmei tuang thei Eve kanei Adam tulou khou rui, asei hei hapchang ni theina bam e, bumaengh ni theina bam e ti tuang e. Hei na ram mana kandih khou ryanra ryanriumei, rai riumei rui padik the. Ryanra ryanriumei Genesis 3 tuang 16 khou 16 pa kei the. Ntumei rui supuanna puammei ganv ryanra kandiu twna mi tuang Bible khou tei hylou puni. Kandih hei sianglou tina asei hei mi tuang mbaanv kandih hei ryanra ryanriumei rui, syang rui padik, saurang rui padikna bammei tuang the. Maansei tuang panty hei tiiduilou the. Aniu tuang khuay, aniu tuang suanmei, aniu tuang wickedness, aniu tuang paap zaeng khou rui Genesis 3, 6 tuang 3 khou zauc tei kumna how puni. Hei tangv khou rui na aniu tuang suanmei, aniu tuang paap hei azu aniu kalai guang aniu lungc bam khwan ni the. Aniu tuang nganvloumei tuang bam hei mei kuam khou nang ta pheyloumei tuang, meic simei nunc tuang result khou tu hei the twna sa e. Mi hei tabui khou how chau ti the, Matthew 7 tuang 19 khou zauc e the, kum sa e. Kathay nthay makmei si changc guay tei daw ganvna mei tei puni e. Ravguangc rui thu sei aniu ta damcloumei, aniu tuang thay gaymei, thay nthayna lungc kandiu khang aniu tei damclou tuang e. Kumna tei nang kathay nthay makmei tuang panty khou, Ravguangc gangmei tuang panty khou, lungclou makmei tuang panty sw bam khwan ni the. Nang ta danv ganv lana mei tei puni the. Mi hei the result of wickedness. Aniu maansei simei tuang panty khou lungcmei tuang result the ti tuang e. Hei na ramei Matthew 3 tuang 12 khou kum sa e. Laudih bam khou nzamh tei lou bam the twna sa e. Gehu guay tei samh khou lou lana, napgung guay tei hun ganv puni the. Mi hei nang tuang panty khou, simei tuang panty khou lungc bam sang e the, sei hei Ravguangc tuang baanc khou nzamh tei sin bam the ti tuang e. Mi tei hun thaumei ganv khou, gehu gaymei guay tei thu katak guay tei tat ni tu ramei. Mi tei samh khou lou bam puni, lou guang puni the, mi tei kaguang guay hun ta kamei tei thau. Kamei tingsaengzaeng maan kan ni the. Kumzaeng tingkauh guangcdic tei thu, latgiam swna, gehu tuang latgiam swna saloumei tei hei e Bam Jisu Khrista rui. Nang ai sei atuang, aniu tuang panty khou, napguang tuang panty khou lungc bammei the. Ravguangc rui kabaanc khou sinna bammei tuang nzamh tei hun thaumei ganv khou, nang sam maan ta kan ni thu nang zaeng simei tuang panty khou aniu lungc tow puni e ti tuang e. Kumzaeng aniu napguang tei ramh makmei, naptak tei mi tuang panty khou lungh khang kage nai e ti tuang the. Kumzaeng khou sei hei Jisu Khrista rui guang pualoumei hei meic gaymei khang guang pualou tu ramh the. Meic simei nunc, nang kummei, ai kummei, sei Rav ta thay mak ta lungc bammei tuang maansei nunc guay khang Jisu Khrista rui guang pualou tuang e ti tuang e. Asei ai simei tuang panty khou lungc bam lamna, Jisu Khrista rui na guanglou bam sini ai gaymei tuang panty khou lungc tow dat pula khe na thowkumhmei rui sei ning bam nuh e. Kummei tiki Jisu Khrista guangmei hei nang ta laa khang, ata laa khang, ata gulou khang, ata zay thaulou khang, nang ta zay thaulou khang Jisu Khrista sei guang tuang e ti kum salou ni e. Kalauh sa kamei kum Paul hei siliangmei tuang panty khou lungc key kamei pu the. Ravningmei nunc guay ta reyriu lana swluai sw tianna bammei pu the. Kummei ta Ravguangc rui na kata katuang hym tii lianlou khang Damascus tuang chang khou kamik tii how mak rap twna zaeng nei thumh kamik how makpui ganv khou, Paul tei charynmei tuang maansei kalai na lungc dat kan de. Timothy hei ni kamei kum sa, ai biu makmei ding e. Kummei ta Ravguangc rui ata piulou, ata kawlou na sei heikummei tuang panty khou lungc towna bam e, Ravguangc tuang zauzian e twna First Timothy khou ta aniu guay zauc tei how puni. Kummei zaeng khou sei hei nang ta Ravguangc rui phuna bam e. Nang tuang atuang panty khou azu simei tuang panty khei le khou ntaw lungcna bam khwan sini, nang asei rui nang lungning ding lana nang lungning kalai pat di the. Jisu Khrista rui nang ta zay thaulou khang khwanna bam de, kaganv ri mak ge ti tuang e. Mei tiki nthuan khang nang daklou kan ni the. Nthuan thu aniu thay tak ngam mak khe ti asei twmei tuang tingmik khou hei nang ai aniu guay tuang panty hei kalai ra ai ni simei tuang panty khou lulung khou azu tuzang bammei khou ntha bu lamei tuang panty, agam agamei tuang panty khou kaihoulou gutmei tuang panty khou simei khei le Ravguangc rui chwn makmei khou ai azu lungc bam ding the. Mei tiki ntaw thu Ravguangc khou ngalan guang ni the tei guangmei ganv khou Ravguangc rui asei nang ta zay thaulou khang aniu tuang chabuan nunc guay swlou kamei tuang lu kum, nang ai neih khat na maan bam khwan e kummei tiki Ravguangc rui ata phu towlou dana ata zay thaulou the. Nang ta Ravguangc rui na zay thaulou khang asei nkhwanna bam e ti tuang e. Aniu maeng maan kamei nac mpouh khou tei aniu para gaymei laatow khang nai e. Maeng maan kamei nac mpouh hei kata laalou dana nzian kadatlou dat kan de. Kapu tuang selat naimei kamei how ta lana, kakhou selat naimei san ta tu ma zang ba la katuang panty khou matha malana gaymei tuang panty khou amuhna lungc ta kan e. Maeng maan kamei nac mpouh tei ne. Kummei tiki sei kamei rui na sandui mak rap tu guangmei ganv khou kamei rui na sei hei ryanra thau the. Ryanramei ram ryanra hei kamei guak tak nganvna kamei tumei tuang panty khou aniu lungc kamei tei how e. Mi maeng maan kamei nac mpouh tei kalungning khou sei ai suai ding the ni, apu tuang selat howna ta lana twna kamei ning pat bam sini, kamei kakhou realization as, mi tei ai suai ding the, ai kum dat lak khe twna kapu dang khou kamei han guang damei ganv khou kapu rui neihla neihlana kata gayliangmei tuang kiruai swluailouna gayliangmei tuang pheyba lat patna kakhou piulou dat kan de. Kasei aniu tuang panty khou ni ai saloumei thu nang ni sei hei Ravguangc khou duna ta bam nuh e. Tiki Jisu nang ta phuna bam e ti tuang e. Maeng maan kamei nac mpouh ruan maan ta tina ana tabui nunc ruang dat puni chuni twna zauc bammei kum Jisu Khrista rui ni nang asei zauh kai khou dungcna bammei tei, zua talih maanna bammei tei, Mangsangmei lu ta nang ariu ta bammei tei, Ravguangc rui mi na tei tabui nunc guang dat puni cho twna nang ta sei phangna bammei tuang the. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay, aniu kakhang kaganv ri mak ge. Ravguangc khou nang sei lunghlaicna guang e thei, nang tuang panty khou simei azuh tuang panty khou lungc bam sini, Jisu nang ta zay thaulou khang asei nang tang khwan bam e ni kum salou ni e. Kum zaeng khou rui na nang thu asei kummei tuang panty khou lungcna bammei tuang cho twmei aniu khou meic gayna karang karana question sw khou kala sa kamei kum, nang mbut tuang panty khou lungcna bam tuang ni, ramhmei thei nrumhmei kha kumna bam tuang ni, ramhmei si tuang panty khou lungcna bam tuang ni, ramhmei thei kathay nthai makmei tuang drakha thay bang tei kumna bam tuang ni, ramhmei thei guak tuang lulung khou aniu lungcna bammei tuang ni. Guak hei ni asei nang swn diloulou tei taw kading khou diloulou tan ramhmei ding khou kamei bih gu niang dat kan de. Mi tuang panty khou nang lungc bam san thu aniu tingkauh guangcdic tei tabui nungc sini guang tang ngammei tu ramh mak ge ti tuang the. Kum zaeng khou asei salou nimei nang tabui tabui tuang panty khou lungc bam kan diu, Ravguangc thu nang ta tabui nungc sini han guang datmei ta nang lazih tu ramh e ti tuang e. Nang ta han guang datmei ti hei tabui nungc na han guang dat puni cho ni twna kamei hei nang ta miktunna zaucna bammei tuang the. Kum zaeng khou rui asei hei nang panty silangna lungclou thena, Jisu ata laalou dat palak khe twmei nang ninglou riu. Kummei tiki still there is a chance. Nang khang chance nai de ti tuang e. Mi tuang baanv kandih khou lungcna bammei guay hei gaymei maansei azuh nai e. Simei tuang maansei ni azuh lungcna bam tuang de. Lunghlaicna guang datmei ti hei Ravguangc tabui nungc si nang ta mpatlou ni tu ramh mak ge. Kummei zaeng khou rui asei hei Laodi bam khou Jisu Khrista rui nzamh tei sinna bam khwan sini nang ta hun thaumei ganv khou nang nap tak tei sw bam khwan ni the. Aniu san gaymei the. Mei ta nap guang tuang panty khou lungc e the aniu hei tingsaengzaeng amaanmei tuang panty khou lungc puni e. Kum zaeng khou asei maeng maan kamei tuang nac mpouh kumna asei nang tat maan bam khwan sini asei nang tuang panty khou azuh lungc gay chingkhiu rui Ravguangc ta amuhmei tuang panty khou lungcna bam khwan sini nang khang ryanra keymei ganv khou, nang khang kungmei tuang ganv guangmei ganv khou asei nang Jisu Khrista ta ningtow lana, o, ai kaganv gaymei ganv guay khou Ravguangc khang lungclou mak ding the, atuang tei tei tii pat thay mak khe, ravkai tuang lam thay mak khe, khum ngai tuang lwn thay mak khe, khat le khat ta nzian kadanloumei tuang thiak thay mak khe. Kumna lungclou kaning the kummei tei asei thu Ravguangc nang ta ai nang khou ngalanc guang dat ni the, nang dang tuanc guang ni the twna aniu meic gayna sei aniu lungning khou mei tei rilouna guangmei ganv khou Ravguangc rui nang ta tabui nungc si laalou lak ge twna sa ni tu ramh mak ge. Kum zaeng khou rui na nzianmei nunc, nang asei paap zei khou, nang tuang paap zei khou nang tei zuanglou lana nang tuang paap tei zei kumna hangc muk bam nuh e. Hangc muk bam kan diu. Simei tuang panty khei liak khou azuh lungc bam kan diu. Kummei tiki nang asei Jisu Khrista khou nang han guang e thei, nang ta kazei rui khiulou khang nang ta khwanna bam the ti tuang e. Jisu nang ta zay thaulou khang khwanna bam e. Nang ping khang mak ge, zak khang mak ge. Maeng maan kamei nac mpouh hei kapu khou rui salan howna duna ta bam khwan sini kalungning khou ai suai ding the. Apu ta sei thu ai pu le, ai nkhuay the, ata kuaklou o twna ai guang dat lana kakhou huay chana lungc dat ni the twna kalungning khou realization, repentance, lunghlaicmei. Kamei realize sw guang sini kamei lunghlaicna kamei tat thau mak ge the, guang mak ge the. Kamei mei tei laa tow ni tu ramh mak ge. Mei tei lunghlaicna kapu dang kahan guang datmei ganv khou gayliangmei tuang panty lulung khou lungc dat kamei kum, asei nang tuang panty khou tabui tuang lulung khou lungcna bam nuh e. Sei nzianmei nunc guay aniu Zeliangrong kandih khou zaumei ganv khou mpeyna kamei zaeng simei nai e. Chabuan nunc guay rui, pu nunc guay rui napzauh hei silana si guak tuang panty khou kumna tu mba zang ba lana, katuang kaisamh lun thu maansei zauclou nuh mak, katuang puan rai lun zauclou nuh mak, katuang kaikhunc tuang lun zauclou nuh mak. Kum bam khwan sini ramh ta thay makna katuang panty khou tu mba zang bana bammei hei guay ta zauclou lana aniu meic zaeng si e. Kumzaeng khou sei nang nimei tuang panty khou lungcna bam khwan ni thei sei nang lungning khou kalum o. Ravguangc ta kamei tuang ganv khou ai taanc suai la kamei guay tei alungning khou sei thu kabah thay the. Asei kathauna mei tuang taanv guay tei taanc dat lak khe. Nang rui na guang lungcloumei hei ata ai kumhmei ta zay thaulou khang nang rui guanglou tuang ding e twna nang sei nang lungning khou lungding laa lana Jisu Khrista khou nang han guang e thei, Jisu Khrista rui nang ta zay thaulou khang asei kamei guang bam tuang the. Kumzaeng khou Jisu Khrista khou guang khou, come to Jesus ni. Nang tuang puatrit kaguay tei nang sei hei napzauh khou rui duang ngam makmei, kaihowlou gummei khou rui duang ngam makmei, nang tuang drugs tu mba zang bamei khou rui, ramhmei thei nang tuang mama zauczihmei khou rui nang tuang puatrit swna Ravguangc rui chwn makmei tuang guay khou nang tuang puatrit nai bam nuh e. Mi tuang puatrit kaguay tei Jisu Khrista khou nang sei phungc guanglou tiu. Nang tuang ravsuai rui Ravguangc ma khou nang mi tei phungc guanglou the. Jisu Khrista rui chiu nuna nang tuang puatrit kaguay tei kamei laa ganlouna sei hei nang khang gayliangmei tuang bam khou Jisu Khrista rui nang ta lat thaulou dana, Ravguangc na sw tow khang, nang khang chance nai e ti tuang the. Kum zaeng khou sei meic guayna khou salou nimei tuang, Jisu Khrista rui guang bammei, nang kummei meic simei ta, nang kummei meic gay makmei ta, ai kummei meic gay makmei ta kummei zay thaulou khang guang bam tuang e. Jisu Khrista dang khou aniu meic gayna guang lana, Jisu Khrista tuang ganv tei zay thauloumei tuang maansei nunc sw khang ruina saloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho.